Tänane võistluses sisu on kõigepealt paati saamine, ehk meeskond, kes on valves, peab startima oma positsioonilt, see tähendab vetelpääste tornist jõudma kenasti ja kiiresti paati, mootori käima saama, siis on neil takistus sõit läbi poide ja siis otse kannatanuni. Kannatanu võetakse paati ja võimalikult otse teed kaldesse ja siis tuuakse vetelpääste posti tagasi kannatanule, ehk antakse meedikule üle. No, kõige olulisem on vetelpäästjate kogemus. Tunnevad merd, tunnevad paati, tunnevad paati juhtimise spetsiifikat ja need on ka mentorid noortele, kelle pealt siis snitti ja eeskuju võtta. Hea vetelpäästik algab sellest, et ta on väga hea ujumisoskusega ja sinna lisanduvad inimlikud omadused ja oskused, suhtlemine, selline psühholoogiline pool, oskus käituda väga erinevas situatsioonis, erinevas olukorras erinevate inimestega ja edukalt ja positiivselt välja tulla. Valvega rand on alati ohutum kui rand, kus mitte ühtegi valvet ei ole. Põhiline vetelpääste omadus ongi nagu osata suhelda inimestega ja olla neile abiks ja toeks väga erinevates olukordades. Ja üle 100 lapse sellel hooajal 2011 on lapsi ja lapsevanemaid kokku randades viidud, nii et see on hea näite. Meil koostöö sujus. 6-aastane koostöö, koduranna eelis ja tuttav tehnika. Kõige raskem element alati on selle isiku nii-öelda paadis, kas siis nii-öelda päästevõttesse või sealt nii-öelda maismale toomine, et kus siis vesi enam ei kanna, kus peab siis nii-öelda enda toore jõuga peab selle isiku siia maismale tooma, et teda siis edas aidata. Et nagu näha ka teisse võistel, see võttis nagu kõige rohkem aega ja meil selles mõttes koostöö selle koha pealt sujus, saime ta kiiresti tuletõrje võttesse ja maismale tuua, et see kindlasti aitas kaasa ka enda heale tulemusele. See hooaeg on meil nüüd mõlemale kuues. Ja no, selle koha pealt on olnud suvi nii-öelda hea, et ei ole selliseid kriitilise olukordi ette tulnud, et tavapärane rannavalu ennetustöö on ikkagi põhiline.